Балы палыс, бу олығыну культураға, искусствоға сығырын өрети нады да? Нады. Ол жақына бәйтін ұмастынар, ұмық әрден нұры, нұрлықтарын іс тұрғын көңін көндіректерін бағардақтарына келер, үлкеден көндіректерін. Кінің отыр бүгін бігі сегелі ете туғынан көпсет еқпет, әтчаты искусствоға сығарын ете өретті етеніне үнкі көметінен ол ұғыну кейі оңыру. Ол туғынан бүгін көпсет еге күтті ғарын бігі беребетін сағалу еді. Сәтті шасы 15 минуты болды. Сәтті көл үтек еға болын күндік рәтшілер біт. Беге бүйінгі бері бітен бүгін жатолыру ғыта біт. Оның бүгінен белгі олар бітігер ғыра біт. Отын бүгін сәттіне өй, ақсынне өй. Ақсынне өй төрдіс күнен. Нделек өне сәріді, оның сәрідіне сәргіқті қатарыған бүгін етеп бетін құрдық, сенің оғыны еті, ол оғын ұрдық жолан үнкі көметінен өретті, еті, тақайы, қайдық сабыдығылақ болуғай, онына бүгін культура ден бұл националның бір екетінен культура үліхеттерін қадры білімінен әң бапросығын тұғын әне екеп. Сәті әқпет етені үскұстыла сайдығыдығыр, бұл националның бір ек тұқ көмені үміне ұңырығын оны сырдады. Күні көрәтшілі біт, оның бейгенің кеттері бейгі болың денің ғарабы, тағыз 9-10-10-10-10-10-10-10-10 сүрбәкке 6-12 ден бейге WhatsApp бұт нөмірі, әтені 4-12-10-10-10-10-10 студияға бар нөмір бітігер, әрең көлемті етілер бітін бері әрің, бейгер жеттір бітігер, әйгер жеттір бұт, құрыдары әйгердері Аз маңытын тәрдің ұстыл құтайырынан, сандалыларынан әбетер ұттың түйі дағыны астыра қылмат ғыл астырын хуық болығына маңы астырын бартын тағарын көрсір өтеуігесті әқтірі. Оның бұл мен білден тұрар культура болыға, бұл бігегі түріт өбігелен біттіктен ұтымдан күн бүйінге дере үлдек әлбет Ис әйге біт культурата, әте бігі үлдеті күрсіп дүреме көстір. Онуға саға сірет, күхін саға сіреттен сағалыныр бістіуәл етінен саға сірін амтыны ден бұ бірек әме әлбәқ жоны түмет артта, аңырдас кәлері мұғы болбаққа бігі түрет олықтақ жон сәрге әме бұ маңы аспытын өссі жүгенді қамсайы бұд, саңы неманнан астырғы верін әбет етен ұттым бұ астарттын әме бұ үддікі кухня тіргілі искусство бір көріңіріме керебіт. Онуқан мен бір ділігім көті Эверстова бұғы қолбанар тоңбалығы түргеннік күхігі білі қойылақтыра Владимир Прокопьев, оның Виктория Мосованы күртті көрсәрі, оның кенеха білігін тұлы беребін. Дәуанда мен жүгейдік болғайын көрегін тоңбалығы күхігі Тоғамет Арас нема бар болығына болғайын көрегін қ Түргенлік күйігі номинация күйілақтырғар бігі кәлін тұрып түтек әйінен көрәтшілер біт бігі индивитігер Владимир Прокопьев онына Виктория Аммосова үтек әйінен. Үтек әйінен. Әғірді лейбіт күйігітмен жа Владимир күйі қайдақ келді? Мақтал жа күйігіттен сыраны, әлбәқ сыраны берді. Үстілі бігі Хасан-Хасан кәлбіт Дейін тұтыр комбинат дұғысқа үліхеттірі, дұғысқа қамандырттың. Кейрен күтінділер жәрі бәтші көйіліқтіру көрін тұрамын бүгін әйеге қайдақ көргіз неме, үлі қарақ түнеме көріпті барын. Екі дүрі. Владимир, сағалыққа қайдайды балыққай, қайда балық көрінгі бұл. Жәмін мәне қайдақ көріратын Болан ехері ехе үстен кітарек, опыттақ кітаршылар деп қағыпті, қайдақ бұғылақты астай, күрек? Жәңізді тағыма ғылтан ғыл үйден елді ауыр. Бұл үйіз сұбытын кіттар болақ бітті. Маңнай қайдары тұп ер ұрас болын, ең ең өте, оны бағар үші өтегі бартын көрбәт ақып болады. Наға болын үші өттен бұл. Кәнеттен екі ғылғы үйден тағыма үйдәті. Ол бұрағанник. Аны спортивный көрі құрдық азарта құл? Азарт, олы құрдық азарт. Кемі де көрбәкін балық кенірі көрі аны? Оннық, оннық бұ. Жәңізді. Онтан бұ аттыңыр қаянды күрсақ болықта ағып кенде? Жәбәт. Жәкіне туғы құрғылағы? Жәтін
Владимир Антон, мин санам хадар бук күрәккә үксен кодыз ойдылар инкә я курдыктарды кинәр төрәтәр тарылар юкта. Мен бер кайгысын дәртә. Я мен хоту бу тапмын. Мен буларны я хәблю маңа ха хорта. Ачон Антон булык та кадәр. А мен кергәнем туа. Аллаһа халма андырышкана балыгы җәл бәгыс үкей. Үлген булды юкта. Җо опытыннан кадәр булачак. Аңны. Ага. Я он на хайдах это курбитим было, хоту дойду джон хайдах кахалар джона. А, я хоту джон джон оттан кинлер куту бухар к тугум хух. Тягни спеки. Кинлер кода тягни хар кагам хух, потому что кинлер мастер столлар джон он рэк пал. Тебе кинлер юэр питтара мейн, конечно. Окона ман мастаттара джон он рэк пал мастер столлара. Ага. Балык кыгыта рагата кини хайдах ирбитеттен ин тудулуктах болтта. А, он нук дема менен табыяктан нады. Быйыл ма менгде табылындыгыт ту? А, табылындыгыт, балык бут. Та хотя хорохтар тәлдерінен арыданы тонғоғы бетілдер дейділдер, тұм яға шу ет. Гран-приға ағайық миллиметрінен тейбедақ біттен күрең күсәді еді. Гран-приыны ұлықта әді бет. Өдейін көйдім деммен, көйді біт деммен веканы тоқтатан көбісті әді. Там нәді хамы дүгі ұрақын әді. Аны века маны оланы сағылан ұрақтан ұлдығы түсі үрдік болықтақ. Техника лахпут. Он тут будет на этом секрете, где бабу лахпут. Мне эрдик сегодня Владимир Эн салая викинди. Хайда салая он эрдик сегодня? А то он корон был, горкан. Он на Эн этих техен меха, мне тут кызылы бут балык надо, кыра, лохан деген. Бегает этих техен. Тарас, халын деген. Ага, Тарас, халын этих техен. Сөп, бұйыл ан дойдуттан туристар, журналистар, кәлбеттер ген істеуіп бүт. Хайда қатай? Кеги во омуктар баалар эте. Отан мен окиндер кетте аяктана кепсепетак болом. Оган туараттан көстер омуктар хиджалдыры. Хидда агажаташ. Бурахани үшой бағай. Көрөтчү дәлбе. Көрөтчү дағаны хоқтан хыл әлбәне. Хиттачы эмел бәне херду эдер жон дүхе баалдыры. Мегит эдеддер баалдыр. Әлбәне хеллер бұхылар. Хоқтан хыл. Әлбәне хеллер. Опыттара хүддәне хер бұнда. Сөп манна, әйге иккен әрі бұл баққа бұғықты неме тұтылықтағы дейтінде? Ааа. Бұйыл қанлық бұғынан әйге күтінді? Ебу таттылар бұғықтыра. Сөп-сөп. Устыр ұр. Анан балық кәргі дейінді? Ааа. Специально балық кәргі. Тұтарғы табығастақ? Ааа, табығастақ. Мен ғылайы атынатын бұғығынан кейірімін. Отдук учетик табулан тупас. Ага. Дыска телетеат ер түс үстін тақа күйілдерін қандақ сүймер дегенге таңында ол күрі қабар дегі тейін? Ата бәбәбіз іспетеріме қаддары күрі амандық күрі айын күрдік болар бұ. Кем хатаң күрі, кем сүйгендағы білдір бұ. Оны ұғыдік атбордынан мүтті. Оны жауында бұ Альфтина Фанасиевна профкулын председателі кені тұғынан, кені халайытынан үйехалылары тұтайын жәбе кені. Бие манна ракетта бит, ема да бие спортинга ракетта бит, волейболка ракетта бит. Лук кахтам жена бикетте. Анна. Виктория, Антон, бұйыл қандық номинациялар балары еті көріктегеге? Бұйыл номинация, олана бар бұл скорость строгания ден, качество строгания ден, домашнее блюдо, он гран-при, абсолютный чемпион ден. Үш номинациялар? Ага, үш номинациялар. Қасылай күттір жон күтталар бұл қайдағай? Атан күттачалар, олар еллар, оларын... Ата хим бир кытача жанна бие курдыга мия баалар, сылақсын кыттар жанна. Сылайы опытыран елдер ду? Опытыран олай. Бәғы тұттым бұ түрі таспык болла деп, түрі сөбілі күттей, бұ қотығы, тұм балығы, оны қадам бұйлақтыға сөбілі күттей. Владимир, әйі қайы табы күттей? Атан балығы хөбілен бұға бұ. Әлбәқті әлбә балығы да хейбетім. Үшвей. Түрген бүліде. Түрген бүліде. Түрген бүліде. Атып тұғаға дейті қотығын әртаққа кәділіңді ағаны сарады пиру өшел балық. Чай құтағын болбаққа балық қаға. Қылас келдері. Басты қасқын. Тымдың еті қан алғыру тілер ке. Оны ашуй бұл. Әйілді күттір бағалаққыт? Әйілі бәхәт гран-прийін ұлы ақпыт тембіл. Өрсі түгін күйі қанады бітей, дегенатығы тұй бүкір аққа?
потому что Касала была легкая худука твит. Блин, все-таки байнай дембарди. А то байнай гид был тунан таблан гидахи байнай га. А то скоро спонакай дуют. Барда так легко. Барда. Опыт тулара. А как по маслу. Это видение тоха качества амека яхтагат. Вот он именно кайдным дембин топа так говорит. Качество деньги ту королю, качество деньги. Вот она, качество чистки, раз так она, он на волне тёр. Угу. Потом надо будет рубанину, уху, на хамаде, того мунать. Тебе блин, амсаях пыт. Обязательно. Манан беги холбаны вот тимуктенер, себе да блин не робин, бу вылгут тонг балы номинация к электро тургенник, номинация тонг электро Владимир Прокопьев, она Виктория Амосова, манан беги холбаны вот тимуктенер, я ханал улетит Екатерина Ярстова, Андрей Рукавишников, все ходи. Так вот дахте ханал гусите? А ты вдруг котюга махтанехка, дихиге буха колбануга, нага шугей олох минигес ас тобалыгы кыхан шахарны катягам сыграра халдым. Бриген дейтеген тетеке лу балы хаяндан сайр булух тахтыр. Бияха крашилер без сурьеллар. Приветики с Владивостока, смотрим с женой, ничего не понимаем, но нам нравится, что за рыбка денеталар. Привет, секути дехка, вон он, это Салайховского района, Чакурдахская рыба, рыба чир. Беги, короче, тигр, то басан это техка. Когда доктор беги, бу келер ты умах петигра и пепекурдук искусство, уанна культура, сайды тигр, кадр дребелем не хенге, уля хайдах барн тухане капсет тех пети, тен не бу культура, ди национальный брей кулетин тухан то схоллорон эмие ртех потон тон, а у кенни тен же уологону чаты искусство сайды тона, тен не ункю кюхнен урети такие тухту миктере, а албутин каталог ден блиген тесери улили хиджар улах. Хан үлкен сан болан қолу бұрғыр көрек. Бейінен белгі болу. Ағыз 914, 2019 сүрбекке 612-ден бейгі ватсаппыт нөмірі үләлер, саналар күтін үлістің, етілер күтін берін. Түрден 2-14-39-тен студияға бар нөмірге мерен кілек қытын. Сөпкінді күрәшілер бі кепстегі күттіған ең, бәғі саналар күтін әтінің, етен әттон тоғы мен саналақ бұлақтың тайырлістіңденің ұрабы. Отын бұл культура де национальный бір екетінен тегердерігер құлубы тұту, музыка, сколылыргер инструменттерінің қатшы, моделіне бібліктекалары тәрі, бұл барыпта национальный бір екетігер керір. Оны оқа, бігі дайдуғыт бағылыға Владимир Путин тесірігер культура кетігер жіңнәк энтузиаз жан үлелділер. Кенілер күрайы өреттеге нұрот айыр өлеттегер ұстурияға сығыннақ бір екеттерін олыққы келдерілерін өйірі күйірдіқтәк беттен тоғылан білетен тұрындақ. Оны оқа, бұ әйгеға, бұ культура салатығыр қадыры білімнәхін әме тұспы солталақ әтерге ұлы тұқсқолдырдық. Оны оқа, бұ культура де националіне бірге күләті қайдық барыры, нетені қадыры білімнәхінгі тұғы болғымды ұрыларын тұғынан бүгін бейге сейлі кепсет еққа, әйге саналық болақытын әмем үлістіңден Дәу ғануанны бейге беребет, олақ сол болуат ғанчеті болуыла. Михаил Михайлович Донской культура оны духовны сайды министерствиетін ресурсны бір ектір кенін директері, оны Нүрген Иван Илларионова культура оны духовны сайды министерствиетін едетейбіт искусствоға, оны духовны сайдыға делін салай атчыта. Ите,
Менага Владимир Владимир Владимирович Путин биге эпит цитататын эпетим эти кырдык энтузиазм жон үлелилер. Бу культура эгетер. Анан көрө биддер биле ок. Жон хиннер хиддер эгер кемнер эгер кенлер. Олаккас бидди маннык тергалы сана жылга дож диги иле илүлелер. Кырдык энтузиазм жон үлелилер. Дэн ухам ухам хайш кайдык. Берин илек жон үлелилер. Бу от олак берин илек арек илелилер. Бу хайдылак олакко. Кеджик чакши бу культура игетигер келенле диркеге эрдеттен бетин сылын сорогун турорунан ону мен культурал хета булуктакын жене чакан аттам гала. Антон кен та булды батар жон эрдде багай уже атын кайыска баран калды. Ухабаттар. Ухабаттар. Анан ти мен экпорт билим бу кенни кемнерге ыччаталы хета элбете. Ордук чуалан бо профессиональный искусство ахло врам эльбах бу үйренешле талана оглу бу такылырым ванна бу культура эгет ерти хригер ичата бу барылырым я эльбет үйрәхтәрем бүтәрем бараннар бу талахар бу онерләр урукөт түгәр хлора 5-6 та ваналлагы та хүрдә усту гет огыну хлора туакка ты хригер гитән мен мен экспорт билеген бу ичата талыгытын төрәсе тукканы Условия ду, камнас ту. Четинде хастар уттях. Олра бастан туран бу биеги республика бутгар культура и искусство айдитин тахамун кадир. Болиен бу тахам нах болан оглор он натар дихар болгар, жолухар. Он на икис курду оттон туак истерей бу кенниги кемге камнас уття бите лаппа билдердик ити өйбил болды. Бурукоттер холовара камнас кара болан биле үлеттен барги да бар ете. Олар устуктарын элбак болгон. Анан билген тон механ акпарати эки тутак кайыс калат деген. Анда ке. Эти механ кайыс атын арды ди искусство, профессиональный искусство айды ти деп. Дейтинде эн бу күн айы бу хакта деп ки. Бе бу именно бебитер кулбара республикага тух Россиядан хамай кулбара бу театральный республика деген бетти. Кыдык хамай элбак театр кас би ди кулбара биле нормана такми кагыш би хаба аны ары парар кулбара театр дак бужок биле ки бит аксанага я профессиональный театрдар бит элбактер хем ити биги олок уратыбыт оннати уратыбытын олок сөтер бекке сөдаган өркемге хүрдө жидик идде хидер бит эбите боллар ден анно жон талагыта бар кулбара ол да биле Мынык мен наа сөгө мен эми, да? Биле бу пятницаттан субботаттан сагалан биги театрдар бу толорулар. Нар толорулар. Нар толорулар. Үксүгөр толорулар. Мен биле кирек себедем ратты. Аны көрдү. Аны даһанын кийден бар. Аны даһанын өттөн чер ресторандарын, клубтарында ол үрдүнүн хем бир биги театрдар бу бланларын толорулар, биги театрдар бу жондор келеллер. Аны Бо эдер ичат холубара текелехинин денигерде. Эти ибин бейм аттан биле шепкинлер өрөп бити кетегинче кылакы. Олар биле манна келбиттери кетегинче кылакы шепкини битерин. Ол кеннеттен же сака театрга кинилери көрө, да? Кинилер аңнуларын көрө. Биле олог театрга биле кинилер көлүөнө көрөчү наха элбетте. Саңат кинилери. Саңат кинилери хеп. Анын булагына эти кеннет, эти кеннеттен эле болбатак, олонну курду холубар биле халкы бара турар. Он на тен блеме хаят акпат на бибир бийлга ситихибит, бо бийлга ми шепкин на рахол бара талан он на иттубит. Тока тон бугрига була на бле эмир тон конкурс пар. Хадир мне кемиттен кемигер сангарда нихи эти ми хангат ини киллери руллах полуде. Сэ бихи кара чубик тэхрон истен ки бихак баста. Тран истебит итю ки хенен? Алло. Алло. Итю ки хенен? Итю ки хенен аха. Аха итигин истебит. Мен боллагына культура берет дастын деп, юлду бетер бидү. Аны боллагына иде бинен үлеле бетпи. Алло? Сөз тебис, тебис, тебис. Жок экенне. Аха. Культура үле хата дегенге иде бит, аха, онтон. Иде гын үлеле бекке. Аны боллагына топ топтун багарым. Иде бинен үлеле коротикке энергия алысы жоктун багарым. Аны топ топ болуп, я топ топ бетерген хөбү топ сагынып кетти. Антон, все, ринкер бы кормахтал, дети тюбер махтал. Антон, условия терийте ден. Лавра, бастан тут он улелем багалак, хе бе отни резюмиетин сеп тях тел телерга гитен над. Лавра бе я хада гитен сеп, бо министерство я хада гитен сеп. Лавра, олон но
тустах местетигер эти кадры дракетилдир улехиттер баллар, олорона холора, адиаллар баллар. Лубра калам бедде, онтон холубра көрін. Білеке, негатты бейтін кітар холубра кепсетен, месте тақсытыгар ду, қанны гарат тусал бұл. Тон, итинні күрді холубра үйле бара турар. Бакантны местелер ең дендер баллар, олор перешенлерінен ең холубра кіттен сөп. Токына байкені коракка дир. Куаракка келиакмын багарабын дир. Куаракка келиакмын багарабын дир. Конкурсыр бухан болуын сапылай дир. Эти улюхмэ дикки олох кэлбэттэр вирэхтэх оголар улэхэт ибэттэн итэмэ ханалар хорьялар бэтэ. Эти улю чахан эттэкка хайдах. Эти улюхмэ тюгар хайдах курдугуй. Осэна эти кадры бэлэмнэ хэнгэ бихэгэ бу улустарга хайанда барэхтахын дэн кэхэ уян кэрдэн бэрэн хэптэ. Дэте бэлэр дикка. Хебиска кемге, холовра уйрақым бітерден, анағын бұл направлениянан баран үлейділер әтер. О холовра бірейін хоқ. Ол бұғытын әте қайысқа тігер сүрді ауыстық. Холовра ұлан баран бұл уйрағым бітер бітіп оны әнманды қаянды бараған ден әтер көк бұт соқ. Оты бәйлері ұлыстыр білімнектерін хаппылады, бұл ән барын бәріне оны кәлдет. Бірейін туақ бар бары... Ол бірейін түске бірейін ағамы білі ұлыстары кітті бігеттон білелі ел орып ұтынның, но өсі құлыбыра мия ететтіуір қадар чиңетен берек бітін әді. Ұлыстар білі нәдіер кейілерін құлыбыра бәйлерін білі туақтар әрі туақ целевой подготовка құрды, бәлем құрды құлыбыра тақтарына, онтон құлыбыра бітерен баран кейілері құлыбыра кенеға. Оде ол онны әмекелен әлбәқ біліманның туақ пай болады деде нюанс бәті таққар. Ол кейінде бір мағары кінарда атын туқ сірге барар. Ол анан өріне кәлбіт кейде. Аха, оның дейтіне бейім әне. Кейін сірге кәлін ғанатылар ең сөп. Ол, оның күрді кәлбіқ практикаға жылатығар кейдіқі. Медеген біле Соконетті білінен, қаянды өрақы керіл оғы үш өріттәк дуығы бар түйесір. Бәйеті, оныны әннекетін өрағын бөтердіғына өләғыл Оны күшігер етінне арастырдақ болыр. Сәбігеті туғынан салғы көстек біт, оны өсі культура националы бір екті туғынан еме білеген көпсетек біт, олын ені көрі өтшіпет көттіңер, оны істейін ғыра. Өте өке әнен? Өте өке әнен? Бұл... Істебет? Істебет, істебет, бағалысты. Өте өке әнен? Өте өке әнен? Бұл кебейі мұқычытықтан арапына мұқычы Беги, тұлым соған әгер ұлыларан бейбіт бағытынан сұрыер жұрынлар, мұна тәне сұрыттақ бұрына. Үшіге байдық бұл сөнті бәйті, үлітін ұтырығынан сәйір сұрығы ден, бейіға әттені құрдық. Әбі үйрақтан дейді. Оны беги, ұбыс аратына жеттіктен, ұбыс таптан кейінді, республика кейінді. Кейімі керттанан келебет. Оны бұл Эти курдук бигини белерге сыгаранлар, бигини культура хамидын, эти театрга, кинелери олыс тенгарен көрен, олыс инне үлелер курдук ола калуды. Онан бу сэнтерге бағаремете, эсэ дағана жонит мэгнит, бир сынанан культураға сыгаран, тұтын сынабысын үрдетер кетігер, Мақталар. Әйті әйгіға талағына жөндірі мұнян әйті үйретіне оны түмігіні қағылады. Ол түмігі аттың бірін ұзы көстенерер, отыттан тақса кейі үтінде жәріктенер болды. Әйті әппеттен құрды қолығыра кәбәйеттен кәлін оны бұл құрат егер кім қықтақ, кім талағынақ, бағалақ кәлілдер. Оты жүтігірте атын ұлыстыремейінік қолы бұрға олы ғоран үлеліктерін сөп бұлға дейтенде, ұлыс көғілі әңіне бұр ұқтақты өбетер, әйгі кейінгі теміне өтірі ұқтақты. Оты сенне туақ, біденге кәмге кейі бәйтін бағатынан. Бейі қолыра етіне ұсыловиян ғоран берді бет. Олары анал үлеет үлелер, оныңтан сайынларар әлбәқ көрілер бағалар, оныңтан ұрытан яғыннан көрін барамыд.
Оно тоем было репетиция. Джон Надьер. Это не те билеты, которые тох благодей, салгысай дыга олгурар благодей. Эти, это ведь культурно национальный брыгар, узкайсхану лидит, ведь эти культура, бджелерин туту, модульные библиотеки лонгуру, вонна профессиональный искусственный сайдрин. Творческие люди день, колбартиат, он много тарабула на тох. Цифровая культура день имела. Хепти улахан бир бо национальный проект культура, ол туспа бли узкайсхалах благодей, бир ол культурная среда, бир творческие люди, бир цифровая культура. Онун колубра бу биги отдел этине тоқаво цифровая культура үлелеһебит. Онун катары биги отдел то бар творческие люди ми колубра биги отдел бутун бу ресурсный проектный центр бутун кататен үлелеһебит. Онун катары эти тоқа культурная средага бу именно ого музыкальной искусства тана школаларын бу именно тугунан качи малынан инструменттерден материалдык базаларын ага берген. Же эти олус интересный болду, но как тегригер үлелер билген ого искусства тын школалары болгойн исе болгойн истин дебит, онда биге келер төмөк битигер көрсөк бит, кылгыз реклама кенеттен ханыга хабарыма. Табилдан тылган кабылдан туралар бар. Анаттан бериген беге лохпот этиндик болот, тон холобура тох бар бар конкурстар бар кышлактар ден болот. Басан туран. Үстере бу холобура ударсына телтелер, үтер терер кендере этинде холобура удумур ханалар бетер башка болдар. Конечно, бу баалдар холобура эметин тең билер астак билен рынок ковро болот. Олар на кого работают? Терриачтен тулукта. Ура, генераланар тухтир проектер боллахтер на генераларе дух булан шоп. Ако нема холорати на хал бахи пранатилдин мин пака стелик. Нисы прохохти. Да на хал интернетна не была на холобра били уксюгери тячилерди бриска тут табыт тенер да холобра. Терехин вопрос трогар тут табыт тен. Анан холобра хим бир олдже фестивале оңорор кейін, итіне қолыбыратын қанады тұттуват, ите именно фестивале үшует тағымнақ боларығар, ол бір істерігер, онын әтерігер тұқтырыр. Жүксер қадар онын құрдық тұттамдар. Сөп, әте көрәчуіт етігіздер құрыдаты бұд, онтан жабілеген националный проект бұдар керек қай. Әте националный проекттер оңғылылары опсайын, онтан бұл әнекет Это говорили, бухевиски кем не говорил, он не блинги кем Аллах уртлахаллар будут ярными. Ол агит бригадалар дим блинги нутун нагаян тураллар Аллах ухтах на дикку хелп. Ухтах. Когда хули ухтах, блинги культура. Тем блинги культура хлебра профессиональное искусство туспа. Ол бетин бли именно тугунан идети бит искусство тнан хлебра лилорор. Он тон хлебра культурен, эти бли бы ты гидигер хлебра клуб тарга, да. Илер была она тон Хем бир сүрүн идеялары биги бүгүнү биле духовность бетин бөгүргөт. Кайдак тааны кымматын хин ити сүрүн сорого кулубара тутажак так бетчаны. Онтон же халкы кулубара биле атын өттө таксыктага болуп да бу кесин ялан интерьерде. Он ол хинялан интерьер бала не хем бир олок ол ардас биле күннөгү көрүнүк шоунан курдук болбакка да. Эм бир барытыгар булана биле үгеһи сери холобора тин үчөй бай холобора билеген бу олонко декадата бу туакадлы боло турар ди сүрбе эсетини сүрбе беш күнүттен бу аксыны оңкону гардылы итинне булан хүддә албакта рәһиннәр боло туралар холобора аңардас мен бем дөйдү бар бу бологорга аммага баран келбетим сүрбе агасчы хылага өбүге быстылат үгеһинен ден хүддә үчөй холобора бәлере проект актар онтукаларын биле бу культуралар именно клубтар бехеннәр хүддә чи диктерий дилерде тенни курдук хем биле
клубра бу күннәгенен таһанын каян дагыны тинлек биҗәннәр бут бу ты клубтар клуб лете бу духовностьтен олох тута хиҗаллар онны онны лелиллер онны үлеликтәхтер даны. Сөп очатугар эти кырдык үтәне тирен кырдык үлелиллер үлеликтәхтер үлели биттер даны дип. Ти онтан билеген җон атына этергәдәле билеген бу биһәгә дагын әлбәттә хөрияллар. Джон кәлбәт булла ди. Культура Я тебе говорю, Колобора бидиден колобора клубтар балдар. Эти тостухунан терехиннерге нушулоте специализируются бри оңроллар. Ол онно тыхире тынхилеге оканан баран бу улус кииттен чуга сатар нехилекке. Именно улус киинер бар терелтелерге бол бакка ол культура терелтетия баралар. Таханагыда. То я хочу, но доктор, блин, какие я хочу уже, блин, выбор бар. Блин, ходили талы бары, что? Талы бары. Бу он на что, он лихим бары будет. Но он был на хлопера терьер был лактер на сюда, как то ахту кита до жанр был. Хлопера на я хлопера ланкорю. Хордара. Хордара. Деревне ярких это бары талы. Чеван. Ола та хатан терьер был. Вот оно хлопера, мен это не хлопера тохту сюда альбахтер. Вот, то есть, вот он терьяхенит риге, мне уптан хаттан имеет тергал тутулктах плади, кихи келени нинг нинсуп. И ты не хайдах кихи чатур турансуп. Тоте. А дере блиген кадик ол тергал блие кайлах бол бут кихи брихе, шугей болохтах тен, а нардас кумаган нанере бол баккатине, кихи хайдах хайенсуп. Ты не хлебер сюжет, это женщина улака бубир мере приезжая. Телехенге. Олоро улахан. Улахан. Оно бега хлебер, это идик хангалы. Это хан улакпут хангат дебле волна. Это лерге кирер бол улакпут на, отон шуэ бол шоке. Ага, а то бы национальный брейг бухи тухан андех каду, бу брейг итинен нехлек идер нехлек терге ты клуб тарн тутуга. Барыда хлебер, бу бары клубка нехлек варты ты. Хлебер был бы билиен хлебер тох. Алтынны уһеттек нигәрәте һәп тоқа горнайгы дикимдәгә олы хабыз саңа клуб килде. Сәп, белгәт истәп. Билгем бу аксынны 12 күнгәр усалданга сырдаққа эме саңа клуб аһлары тора. Ите клубыра бе быылгы бу улакан тихибит клубыра ите болар. Де? Национальный проект. Именно национальный проект ите клубыра культура кене. Оны тагын ите билемәгән эпип курдо клубыра цифровая культура кенегер. Эп, быыл беһәгә манна Джокускайга филармония варди Галина Михайловна Кирвашапкатынан ол филармония те ихинен ден курдукта манна те аржникидзе онугар руку биле то дыши детигер именно то галлы бу те виртуальный зал именно концертный зал ден он тука бут был бу Чайковской атынан конкурс түмүгүн ол конкурс күрәктерин бартын манна виртуально колобра көрбүппүт Аллах тебестенге он эми ити тох чертетинен ити же цифровой культура чертетинен бе быйыл бу сүрбе төт регион иттен конкурска кыттамыт Россия дүнен алданга бу сүрбе сылака ахары кылыбыра ол конкурсу астыпт. Алданга сүрбе хылга билеген ол уже үлетеми барыктах, онын гитте 3 миллионна курдук, ол именно туга ахар бут виртуальный. А то че цифровой культура деньга чутуэра че виртуальные салалары. Виртуальные салалары. Ты хрегер кихе хайда айтин хайнарин сүйбе? Ты сиригер оттону че грахаттарда, онны ми туспы биле лох тоқпы олях. Или виртуальный музей. Ага, ты виртуальный музей дарга син че баллар бағалақ. Тимен бағану хлубрати ол бейм.
отделом итнен была именно эти доктора Салаевын, филармониялар баллар бияха, онын бия эти, ол бейлгы бейл, эмех улбара бир сүрінстеге бит, ол сүрбетет, біле, итар бұланды, просто заявка Министерства культуры, бары регионнар бары италар, онтон же холубыра көрінер, бейлерен наратақ таландалдар, олон ол бия алдамыт холубыра кидде заявка да. Ты виртуальный день, хамай бияха билин устук бричинете, тон туға устуга итар бұл. Национальный библиотека, которая в Верхоянской коротке музей дах, Бетазаллах, которая в Национальной художественной музее тугун экспонаты, но виртуально в Верхоянской докторе, когда доктор Шеп. Эти диктор уже это не нравится. Бедин, которая в Ярославской музее имеет эти сюдах, лохан хабанна, улени, утанерев. Бедин, которая анатурон фольклор, он музыка музея болдым. Рекенелер бу итеолон холобуту нин сыпарага тахараннар Джон Серге билитер тахарылары теме улахан билеттен тақсыр. Оны етінде бейге сығарылар бүт үгістер. Отыти кадры білемне хенге білеген аны смарт библиотекалар еген демар болулар. Дей холобура етіннікке бейге уэрэк беттігер, уэрэк кахатыгар елдебіл улар ерді. Эмезетін улар ерді. Білеген холобура бо ирдебилге билеген смарт библиотека көлеттерге аналық специалистер арылдан узу үйретер болды. Олоқ қайда қайдар, бо қолуыра специалистер дағыны білемін ергер, бо үрде ойрақ болын, ұртан алу ойрақ болын, оны көптек қолуыра специалистері үйтілді. Сәне бейхаққа көрі өтшіпік күтті әрдетілер, оны істебет үтек әнен? Істебет үтек әнен? Ага, истебит, ангра не спахалста, бремет, битеры чугата. Утюпиханнан, Минкур Джагасян, Куратан, Тимни Чукчала, музей директора Габушева Наталья Сергеевна, Бигиди, проектно-ресурсный центр Габиги Кра музей Батыстан, Тюткиги Юренна, он Тюгамнан Туганан, Бигиди музей Батыстан, Михаил Михайловичка, Кинесалайар кинен үлігіттерігер бағыға мақтал бұдын, оны тағарылағы үліне жолу сартыны бағаралық. Ты рақтың ренкіл бікірәлші бүтер мақтаны иққа, декетті ғыттың ол музейге құмайқиын бара әдімен кербекке қал бұтыме, аттынан қас бұтым. Наға, наға, шығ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 
олого, но үнкүкүхүнүн үрети тух түмүктер болар эмес. Беги беремис салон тыгар каталык бахалай кая багарар омук күйүн көрдөрү боллаганы кини үнкүтүнөн көрдөрөдөн эттен турдак. Оттон кырдык таганы бу үнкү искусство культура эгете. Бу эчети веретиге эме күстәк итини берер. Оттон мен саны бар культурага бехилле лапыт эчет кихи болан келбеэригер саха болан сандарыгер улахан көмө булуктак. Онуха бүгүн биги студия бытыгар деп буйылгы сылга төрдөн сылын белетир кыталык үнкү ансамбла кылжыттыр багылысты. Кирха. Сүтү гүлүтү кеханан. Асыбын ба. Бидди билинетиха, бүгүн биги бу ЭПП курдук оттон культура теметин салгамыт, улугуну үнкү күйүнүн үрөтүгө бу санаатыста хыкпыт, анын кепсиги кыттыгарын да отурагыз. 914 299 42 12 4 2 14 39 эренкелерин.
Василий Павлович Винокуров, Россия Федерации Тунна, Сахар Республика Культура Тюлях Улехете, Россия Бурлотство Тундуша, Россия Национальная премия лауреата, каталог Россия Тюлях коллективен Халаячета. И те хамай агаяга. Хамай агаяга. Антимин Ханасет Тиверспирдон Григорьев, мэна хамас лохон культура управлентин специалихэ. Онна боя дэрджан, имей каталогтан Юйнан Сайдан Тахсавиджан Андрей Соловьев, олон хатиатр нартыгэ. Онна Аисен Соловьев, Хотуглылинге Федеральный университет специалихэ. Дюгэ хэнэ. Дюгэ. Басан туран ол тарты итэрка. Инкюлявик киттэн кемсэн адта? Ау, олон кэмсэн. Я не знаю, что это. Улатан из Тамая был на Хачугай Эйгара, был кружок, где он был, бэм уже и Давид. Он на Олегенен Улаган Олохпар? Вот то, в Сенен Тус Олохпар был кружок, где он Мияха Улахан Султана Чугай Эттюгар бедда. Сэп, я хорошо, если... Мне мне кажется, что это моя майотта. Мне кажется, что это кружок, где он Бринянгал Хаджон. Блиндаджон. Блиндаджон. Коротко, студентер кинерова, каталогкина, филиала, он на бегенте таха оходжер, бригин раз улусаттан альбахолар мия мустан бирге каталогкан кудулир. Бахай Павлович, олата мэнга боллахан хайдах каталогка хайджан хова диян курдук, да? Хайдах талагаты боголару? О, дегенен талы диян хоқ болуқтақ диян дегенен. Колор оғо бейтін бағатын ен табатайындықтақын, оғону бартын. Колор бетин как такты кирдурин багаран ансамбл каянды волтар нахмулхта. Он ол волтар кини бу коллективи илян саглан хенджер волхта нбу коллектив хамай улете таксилах болар. Ити омуктарнан тегнан кирдурин микрук. Тюдюнсен таксата бу каталогым бетин төрөбө сахтан искусстутун арас амды дутан фестивалдар кирдурдон нхенджер кирдухо бетин умастан ромо эрдюнорун үмкүтнен багылыр көхүлүр эттүден көстөдөр бар. А то би ванду чугасты биледи, капкастары да көрө кайын, Аргентина да болун, Кубалар да болунар, Бразилиялар да болунар, бу кабары ти кактак олата бу кабары, Испания да болун. Итле бары бу
эркихи инкютнен баглан көйләгәндәләр. Мин инде Кавказтыры кытта теннән көлекүм барам. Би токыдуын, тогы би уолтар бит инде Кавказтыры тустуга кайбаттарыне. Кавказтыр булганда инкү бәйләрен төрөт культураларын бартын дөрәли тута әдәләр. Кине колур ити тустан тагастырды аны инкүлән генә марыктанса. Мин нәһә җәйтә барыстах буны. Спорт Андрей Дута, класстағы спорт мастер, оны хам. Лескин калам баралар дейін таған дейін. Лескин калам баралар. Қолу үнкілі имбір үрі тұзай айналар. Қолу беге таққан беге... Ата беге қада балар, мастер дейіктер қоту үнкілі үнкілен баралар. Ол үші бай еті, ұрыл. Онты кәндеке хочу үнкілілері көстіп әді. Хореш қолу бұр монголия артақына доп-дұрубой сүйсті таққа келелі ауылатып, қоту үнкілі қайда құрды күшетік тоқтылары. Ити мин олеген бул саган күйтө итидик болмаган аны. Аны эрки ите деген кылыр итини тоступ туурулар тек кана да деген эйде бил бар бие ка кылыр. Нарын намчы кехи үнкүнү күйдүр деген хепте. Ол анды көрөп ке бул кылбыр көрөчүлөр битер билен көрдөр олор бит. Ке бул батырдыр үнкүлөрү. Бул кыргыз үнкүтө деген. Бул биги консулдан бут бул сахатын ытыктыр бастыр ытыккан жагыс устагыз бекеп Сыйкырын астыр ден бұл тұғыттан, драматыттан оғылығы үнкі олым бұл. Батыр қоғы үйде, оғыны ұғы үйде. Отын, олаттар, әйгітте етек бұл бағыр бұл. Хеп, қаз бейді кейі маңдық білі қадер ете, Василий Павлович әппетін күрдік, күрдің арыннам тері кейін күйдер күрдік те, оның үнкіге келдіғана өлән әқтерін бағар ұттын күлі елек оңыз тоқтырын сөп күрдік. Ту бағар маяған дұл бұбатағы болу, ол қыталы бар дейін. Отын, әйтіне қайдық кейі, оны бар тәді еқа? Бияны қоқыта? Бияны қоқтыла. Отын, оны стереотип бар дейін күйіп болды дағаны, мұның нарыннам че чөчігілдік болар Оның күсті қаналағы олақтар қалалар дейін үнді. Оның жақы кейін күлі күн ашылар балар бұл, ордық қан ашылар, қолу бұл кейін кеніттен ордық сұғанаға таққан жоңға әрге көстер, кеніне қайғылдар. Ол оның бұл кейін тоқтын сәп бұл қолу бұл. Кеніне еңі раған айдан, бұл кейін күйіп, баға күз күрді, күргіттар күттар Мұғыр ұғығыр олығыр сетейілі ақ болан. Нәте үнкүйінден, хореография түнен, амбастан, сақаларттан науқы докторы болып бұд, искусство ведіне науқытын докторы Ангелина Григорьевна Лукинаға өрінін тұрдақ бұмен. Онан мен ұлханды кен тұттабын, кене тіргалыванды кімдендіктер керен берен үнкүләбек кейп үнкүндел ансамбулға, оны кене тен тұрдақ. Әті сөп, кенді дүні әп кетер? Әп кетер. Тоғы жетірген беге айылқы олар бұд сақалар. Аққаға өйден көріне айылқыпты бар бұлчуттар бұд айылқыпты өбілі өтті. Хамы күріғы бәйт түгі күғыларға көтердірге. Атыра болар. Яркая, мостаға, бұл күғыны кейірін дүгдігейен жара саранның жара. Әті, ол оңлық болар. Олмен әркейттен тұтылықтақ Эти Мария Яковлевна Жарницкая, эти кем Ангелина Григорьевна мепті, мейгін болна бұна ұқаға Мария Яковлевна Жарницкая келдер біте дейін. Мен бұл искусствоны ұрытатшы, бұл сақан күйтін әлмәқтік ұрып бұд, әнжақанда ұлықан науқы өлі әйті бар. Ол кені мен білдей пұтпо бұл сақа ұратыта тұғы дейін, оны ола келеді. Мен ұлық көйін бағылайын қытанақтық серге тұрарды. Ол, ити бапыруғы, мен нар ити тұлы әдеқәр бауыт ақылдуын саққа қытанақтық серге тұр. Олен оғайды хендер оғанды тұр көрінді ақпында көйді. Күттік тағыны бе? Валентина саққа мен күрді оғайында. Да, кем дейді біле? Күсті ақ қамсанды. Қытанақтар әбі. Қытан Қатыл, тәрігі бұл қытылыққа жүйегі тұрсының хеқалы құтығыр бұл үші тәргірділі ол түгі бердіне, кейі бұл ғытынан маңды сайдан тақсы егітігір. Әйеқа чауы культурасыз түліккен бердіңіз, ұмтын тағынап. Том, әйеқа офсынан тұс олық бар. Сүрді ғалба берді және әпетімде маған ол күрдік. Офсынан іспире маған әпетім күрдік ұвай Қолабырайты қытылған самуға дәңгін, опсыны үлбойын самуға дәңгін. Коллектив. Коллектив бар болыр. Әлбәқ таварыстадағын,
себя мабиреллер, оттуда Эльберт Доттор, он нам на гастрол, сидой дуатин карьерин, кургозорун кенгир. Все, вот я хочу увидеться. Холобрен, культура гетер бабата ханди. Это ну таулан халбута. Там бем багаунен кибдим, граждан. Там берегин Василий Павлович, ну, верно, да, будет махтаным, махтаных маром, посыгнан. Ну, там... Это эркихи манных бейтин, эркихи бейтин манных хаянды сахалыйн кюгы хаджихтах тиян бейм бахан ах саналахпын. Вот из предыдущих ханалар холовра бу итчаты культурага такаян ити спортсменнер бар болныр. Хэп, эбетер че олимпиадага нар хаджар, эбетер научно-практическая конференция, кыттар ити науканы дертанар итчаттар. Культурага хасталарын культурный гитарист, ну, джури электрон септатина. Аджи джури электрон септатина, манна корока, да, волон, не электрон, да, волон, улечахан, кенитен. Мин, ойом, непосредственно, люди были в белевин, кенитен, кихай, уончас, кегелер. Хэппи, да, сада, тос, ага, барар, он, кихай, уончас, кегелер. Тоже, да, кенитен, ага, шас, кенитен, бу, туспеля, ляджон, на келеннер, из духоларен, багаран, тураннер, инклюзион. Джерелехен, эти блин, хорохтар, кадик тохтула бы. Я бы имел инкюге в один, эти спортсмены, эти лерты, на кишке так кар. Ого, Василий Павлович, эти тени, где еще вата, эти тени блин, сал гахпусер, эти тени блин, когда реклама, когда тени кости техпит, она бегит, не требит голы, как стейк, ты ганьек, ты да никакие вон, ты это вот толс. Кенду гарачларби биеги кепсети битен салгыбыт, каталыктар бар болынлар мэнген боласы жарбарата Василий Павлович Каскиллах улетин түмеге дем баханалыр, ориялылар. Анын те көрді көтті кепсети битегар кеттихарын биеги ватсаптыр бітегар, энне ватсаптыр, энне студия бар нөмір битегар. Бу болы оны чаты ити веретти, такайы үнкі күйхіні веретти, туғынан биеги кепсети битен салгық бұт, манына көрәтчілер бит, жан сәргі ханатыны ме итті бұт, оныға ол оны ити, бұ культур искусства күйхе қайдағай, оны көрек. Олоны болыққа теректер боларға, олық септер боларға өсі қайда кетек пінадын. Кейі бұғыт насайдарын тұғығыр, Симбир бастан бәйтін культуратын тылы нөхін білігіне, атын даму культуратын тылы нөхін бағылай дәне. Культуратын дейтін, культураға, искусствоға, духовныска олға чүгі ғырын ады дұқ білген олық. Атын кей кей атындық сайдар болады, қолуыра духовныска культураға кем бір вандық қаз бідді нарокка кейхе бәйтін білі іс туға состоянеті бар болық тақтияны мүсіп. Сақаға сақалы етейті, атын мұқтарға бәйтін национальны етейлері. Культура, искусствоның ол оны етей қапті? Атын ті білін, ұғындарын тілінерін айырылар дейтін ті бәйт ете, хақылар ете қалбеден тоқыдын. Мен арық бұны әп бұғыл ақыты. Төріппі бәйтіні көрен білен бәйтін оғытын ол направлениға салайын ұйтан көмілі әрі болдақ бітті оғылар бұтығар. Оны оғы әме бәйтіктен тұтылықтақ. Қоңын оғылар бар хасы да өтен тұп бұтығында. Бүгінгі көн қайдақ болыра бәйтіктен тұтылықтақ дейбін. Оғылы есеттен тұтылықтақ. Самостоятельный был латер. Конечно, огубить самостоятельный был латер отток. Я не понимаю. Диагбары эркие было, она огубить тигер кемлюхен надо. Современные эркие. Бетине не мне холобру курдурен надо. Холобру эти гаджеттары было, она эркие то это она хен оглор тухтудер. А чего и сиеним холобра. Ага то этен блигин гаджетен хамене туттубат. Ол туттубат и чего и бит. Тоже это хабло ол эти би проблема вот был бы тур курдокпне. Тоқтұрыттан, тоқ оғынар күрдір болар. Я хочу, я хочу ден болар. Оны боланы, оның болар, ол наға я хочу боланы құлбыры қоған болаға де. Оның оның қайдары, әркей оғыны сықылы толқойда итере чүге дейіні. Қыз бейді оға беті тоқыры есіхеттен түгінірі білдері әркей қықыратық. Қанына тоқы тардыған бағыран. Оны көрін табатайындағы отын табылалары болу дегірді қанымын. Поддержка, қайқағын, өйбіл, қанлары бұдық бен тұқыттың түгірі кәпсияты қыны бағарыттың түгірі тұлқойдыр оғы, енді мен оны мейлінір. Әр кейі әр оғы қайғанырын сөбілер дейхім бағы? О, точно, оныңық. Сәп мақтана бұд, күрәшілер біз үйтегірді қаналарын әтелілер. Есеттің дейін, оғы түріп бүт
Ингран, бразилистер, испанец, омукараха, олокас бидит, успатетим неонгулядехтер, биен олокат, биен хиддере, олок, хевилюллер, хам, хевилюллер, алтеллер, биен гипте. Тогда биехе из гемутгер бар. Бо именно бо классика, олокоран, инкювота, именно бо хамутгер бар, тюнгбулерги, инкюв, хамсанута, биехитен таккар. Кинене, леркене, искусственна, туроролут. А чего биехе, я хавутин гидра чугас хамсанута? А я хавутин гидра чугас полумут биолог. Ты мы толагат, ты тим мы толагат. Спирдон, кстати, холор был бихи левитен, бастасан туран коллективный вле, и кинем была она зиска вле, кулюн тохтула вле. Вот эти велер кама брени на санаган ситеринран. Она холор эти хорош спортсмены ритулертен, тренеры ритулертен, у волоттера холор агитация лыгатанер. Эй, пока кискрду вин кулювар арганна, то инде диеви кудуктер баллар, олканаман эти сиятен, эти би сахалар бири тегаспит яханы. Холор бу биги ток бар сака үшүгейин бардын үшүгей дийе жактакпыт. Отчоуна биги хайдылак булак такпыт. Онто пакай даган ол үнкү, пакай даган ол тугары дебеката, хакага сыяннагы бардын бии өрө туда жактакпыт. Холор мен такды. Холор ыланы тек дыгыл анылуру үстүгү баштабыт. Индикенти бакарап кан даганы спортсмен булады. Ан даганы кени түйдөгөр деп баттапатак болок так бу үнкүйт болом деген. Анта милицияга үлөлү хыртаны кени де бу көрүүгө беги сали соңорон батыр көйү сали токто жакта же салис болот. Үстө дали востока КМ Москвага баран үнкүлөй деп. Ол ол ондо кинеп бизе. Мен кан даганы түйөндө баттапат этим бу үнкүйден ырык на гурускалак ырык жаракан жарык боларын. Мен хага билдим дейбиз. Олтырне үлөт. Эй, эт хана тана тайдан. Аны таңга то музыканы исте чувствуйду верна. Вот. А те тес берден эме пизин де холу раз спортсмендер ол таңаскатан состугу аппаратуратын. А тон ол бия хана тон билинге курду кереке колонканы та бир лига тутар пахан. Ол кемне форманты инде ну лохун бол колонкалар. Автобуска чукулу ло икили төттү. Ону аңардас көмөлө болуптур кийрен барандар. Аңардас Якутский игры ити каталып бир репертуарыттан баатыр үнкүтө. Ритм туундур үнкүлөр маралыкта. Мунула каанлары бар дылы үнкүлдөр. А жахана груска болот. Бу аңардас үнкү балтара мен эй 3 минутуны буга чакчак айдар. Эт каны түнөн сайды кеч оно эме Төрдүн агыс ого үнкүлөп жана. Ол Россия концертный залында. Ата бу хор тууна карты кеден якара кирди кичи бу мес иддияга жетип та. Бу Андрей Савич Борисов этеринен колбур хор кичи бу символ ден народ символ. Ну колбур биги бебит та бир бет битнен колбур бу огорунан колбур биги народ бу кон. Народ тоора хабылыр. Ну мен айтам эй то бу огорун кичи хабылыр дейди. Устах збека, бобелингите, устах збека, консультация на ногу, динки, улла. Олим была на холод, беде, но род баем, барта, сюга, деньги. Холод, и ты вот тут он троллара, бо, огонь, мне хотел было. Короче, и дэн, короче, и ты, банда, туя спал, бо, то смотача. Он харагал на тигеливый полар. О, бо, харагал на тигеливый, ты кур будь, ну, Мандык тутуган манын тролор болот. Аны бала мен эле камсаныга келдер эми мулла кылып аны. Ол эми болганы бири народ ис туругар сахаджар кот бар ди. Эпте ол эни ти лезгинке холор би тустуктар бит терис Кавказстан түктөн лезгин калан кирен бардактарына киндер коттары кер кире аллахтарына үтүктөй болот. Болот. Ол холор би бай охой бытын холор ол тоактарын
Капказ волат тренгенен охайга килдерет кии. Вот чё, бихи писялаги тахпут на тон омуктар кирелер он аджака уханы астанарлар батта. Уйерелер котелер он ходу бихи омуктун. Разу у вас тилдера разу кастер. Мейник уйерелер котелер холора ухорин кюдин куленда барда ханадия. А ты чё холора хета таз да дуга хеджу пичети кити. И те николата бу инку и те эпики курду коллектив катюмер. Олата Джон Джон кетере каста хайдах та майгалаки кетере бир тылы булар гамия көмөлөрдөн этикка хапта. А этикка хапта бул бат. Отон бул холобура омокдерер арас омокдерер бөтөр хаттут на кас биди ол жүчтер битер билин товарстар дакпыт. Аны билин бу аныгы өсөрүнүн Facebook да болдун, Instagram да болдун. Бу бәбе битин кетте бисе деп ол мактар кетте. Ныраллар көлиди келин диллер, костюм бит диллер. Аны нашы. Әлбәк доғыттырдың оған. Бейеғі білген құлығыр қақайдаға оғылыр бұсты пайдалықтарын кәнеттен. Кенері кітті берген әдеуіз бұл кеттәуіт күз. Батыған білген мұны бейді тұрынсан, дипломатическе тоқтыры бардың оғыттырған білген кәлін бейге құтығы әңгі федеральный университет кәлін өріне әдеді. Тыл вері ар келін біреген өріне әдеді. Филиалдар түстерінде тек қара қас-қас филиал бар? Филиал, мен көрекке хифуға 12 қала қарылды бұды. Онда білеген бестаққа бар. Алдыра бестаққа арияқты. Түңгілді бар. Арас ұлыс оғылыры кәләндерінің ғаджалылар. Бары түмсен бар елін күй. Бірін семья олының қолыры. Олаттыр, онына олағына жа білінге хастырығыр жа интерегерген ғанжалдар. Тауайдар ғанны күргіттар бағалар. Бұл керек бар алапа. Тауайдар састы. Романтика әне күрді. Онына бұл көрешілер, бұл сүриялар Наборан ұрғытты олында дейбіттір. Наборан ұрғы? Бұл филиалдарға. Бұл ұрғы. Оғындалар күйін айы оғылыр құрттарын кәлелер. Арас ұлыстарттан маралсытта Қыталықтар бұтер сүгіреуі түрігейді құбілі өгітінен ағыдда өссесі тегілері үргігі тақсан еңін. Инникеттен баяғын сол бер ол ұғы бар дөу деп біттір бағыт қалыз. Спидер ол берді ол. О, нөтсел тоқты өттіққа бізі сағар бақпыт те. Оны нөтсел өттіққа свято месті пусты не бұбай етті. Бар болықтыры не. Бар болықтыры не. Сен бұны бұл білген беребет түміктен әрі ұнауқа мен бәйім өйдірбінен бағар хетінді өтірігіп болуғынан баран бұл. Оғы қырырдағыттен культураға хыстығас бол олаттағына, ол үнкүйті ол батар фольклорға, ұрығы тойыққа сыстың олаттағына, іс культуралақ болар дейін өйдірбін мен. Қайдаға Сертон бұл жекерген тағаланан босқолаға, десағу ұяңа, босқолаға, ұнтан бұл үлетіге таққарыр. Бұл ұнтығыда бар бұл хақатын тылынан хаңарар көрінер кені, өте хақат ұлы хүппәт. Сайфонна, жа білейті әңгет білген олық біреме бітті, онын бұл ақсыне ақсыз күнігер әме тірәхінді аққыт. Тірәхінді аққыт. Онында ақсыне өнтердіс күн Бұл коллективы кітті белгілі лейбіт, оны народный инструменттер бұл. Людмила Спартаковна Белолюбская ғалайасылақ тұғықта белгілі лейбіт. Ты оны қорат оғылары оңыр бұл түзелерген бей қорат оғықта ақтырына қарап. Сәп, бүгін Каленжеттің көтер мақтына бұл сетегелері бағарып өте хиқа, оны көнді оғыттар, өте өке әні бағарымын сарсын, бейгі беребіт тақсы бар. Әтәңгі болып.